Adda iti maysa nga pamilya nga agjajan ijay taltalon. Ni Inang Rosa ken ni Amang Ben. Ket adda iti nalawa nga paraangan da nga namulaan iti na dumaduma nga nateng. Adda met iti duwada nga anak ni Juan ken ni Pepe. Ni Juan inunaan nga anak. Ket nailigag sida iti nateng nga mula inang ken amang da. Dumamet ni Pepe ken ni Manong na. Kabkabusor na iti mangan iti nateng nga mula da. Ijay paraangan da. Isuna ket napili iti sidaen. Maysa nga aldaw, sakbay nga manganda. Nagbirok manen ni Pepe iti sabali nga sida. Tagamen madina kayat ajay nateng nga inluto ni inang da. Idi agsagsaganan ni Inang Rosa nagsao ni Pepe. Nateng manan ni dirabiin ang gingana tatay agsapa. Insan nateng manan tattan nakamisuot nga kunana ni Pepe. Nagluto iti tinolang nga manok idi maminsan nga aldaw. Ken sinigang nga baboy idi kalman anak. Kailangan na matatabagim iti mangan iti nasusustansya. Aan nga mabalin nga karnela kinanayon, takumabsot at tabagim. Panampalawag ni Inang Rosa. Tuladem ni Manong Mungawan, takay kayat na iti nateng. Isu nga natigker iti bagbagina. Ken adayo iti gurigor. Nayon ni Inang Rosa. Gapo nga katoy iti ugali ni Pepe. Kinanayon la isuna ti agsaksakit, takurang iti resistensya iti bagina. Ngam ni Juan met, naynay nga naragsak ta isuna ket LT. Maysa nga aldaw ni Pepe ket naggurigor. Inang, nagsakit ti bagbagik, kaslak batik makakuti. Makasangsangit na kunana ni Pepe. Ata ti ibagbagak kanyam, kitaam ni Manong mo. Aan nagsangsakit, ta kinanayon nga mangmangan iti nateng. Isuna no kayat mo matulad isuna, mangan kamat iti nateng, tatno pumigsa ka. Kunana ni Inang Rosa. Magrugi ijay, kinanayon nga mangmangan iti nateng ni Pepe.